Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Amen. Imbag na rin tayo, ay amat mga kapsat. Nagyaman tayo kinyaapot at tabing grabi. Intit naman na po ti Kasto yung Gundaway. Ti Ilocano nga programa ni Apo ti Rabi ti Webes. Imbag Rabi, kapsat nga Bernard. Ang magarabing brother ko yan. Kumusta ti biyag kita paniki? Ayos lang mga tiyase Apo. Kahit ikukatay mo itong galal daw. Tiyase ti Apo. May turturpos tayo. Amen. Diyaman tayo kinapo nga pudulaunay nga ti Diyos nga pagserserbyento kat nagimbag. So nga tabing tirabeor ka kapsat, sakbay ti intayo pa nagrugi ti mo nga part ti trabaho ni Apo tabing tirabe kat dumawat tayo ti tulong ti taas ni Apo, babang ti panagkararag. Kararag ti kapsat. Apo Diyos sa mami nga man nakabalin ti amin, nagyaman kami manen Apo. Iti nindaklan ni Gundaway nga ipay mo manen kada kami itakabing tirabe, tapno tatabing tirabe ama. Ket maangay Apo iti trabaho iti tangatang iti Ilocano nga araramid mo Apo dawaten mi nga sikat tumulong tunggal men sa kada kami. Basta mo dagiti kakabsat nga naka-open ti internet connection tinaduma-duma nga lugar ti pasat ti nasyon mga Pilipinas tamo ti kabangibang nga tao ket si Kapo Diyos ti umuna ti tumunggal men sa kada kami. Dawaten mi nga sikat ti mangipay ti napintas nga internet connection tapno hanggang malapod na po iti trabaho mi takabing tirabi. So nga mata bin tirabi ama dawaten mi kada kayo nga sikat tumulong itong galmesang buibuya nang rodam damdam Apo ti mensahero nga ramatem si Kapo Diyos ti mangti sunat ti nailangit nga sirib tapno dagiti saso nga may buray na katagpay nga taraon ti kararwa kastamot karit kadagiti ampay nga imbawat kada kayo. So mata bin tirabi ting kapanagtutuloy ti panangantabay ti Espiritu Santo so Apo Diyos ti muna maiwanwan na po kabayatan iting ka panag trabaho iti aramid mo itang biyang tirabi. Tinagan na po mga Jesus iti dawat ken kararagmi. Amen. Agyaman tayo kina Apo Diyos tang abing tirabi ket kahit ko ti kumablaw ti naimbang rabi tayo amin kakabsat manipud ti Luzon, Visayas, Mindanao kastamot ti kabangibang nga taaw dagiti atan tayo nga kakabsat ken nagdingdingag siak ni kapsat yung nga Buet Miguel makadwayo ti may saka oras iti nga programa tayo iti Ilocano broadcast tamot ti Kuan Corco makadwa tayo ni kapsat nga Bernard Velasco manipud pa jay paniki congregation. Kada tangarod nga biyang tirabi kapsat mapantayin kadagiti kablaw dagiti kapsat tayo may panggap ti komento dati dagiti nga biyang tirabi ket kablaw ni Rachel Fernando Okpema. Amen kunana. Kastamot ni kapsat tayo nga Elizabeth Dapon, naimbag nga rabi, katatayo amin, kakabsat, madadayaw ni Apo Diyos.
Ay ti kablaw ti kapsat tayo manipud di Tampikwan. Kasama ti kapsat tayo nga Rowena Arsiaga manipud pa di Tarlac. Na imbag garabi yu amin kakabsat madedayaw ni Apo. Ay ti kablaw ti kapsat tayo. Kasama ni Brother Jesse Saludis, Jeherona na imbag garabi yu amin kakabsat ken Kristo. Kasama ti kapsat tayo nga Amor Helio. Na indaklan ti panagayat ti Apo Jesus kada tayo amin kakabsat. Amen. From Lagilayan Congregation, Isalan. Ni Brother nga Rod Gasita Valdez. Amen. Madaydayaw ni Apo na imbag garabi kakabsat. Kasama ni kapsat tayo nga Roldan Marquez Perposa. Manipod di jaya lugar iti Aurora. Amen. Kung nakasama ti kapsat tayo nga Bilma Gasita Pakunla. Garcia Pakunla. Na imbag garabi tayo amin kakabsat. Ken gagaya madaydayaw ni Apo tayo a Diyos. Amen. Kasama ti kapsat tayo nga ni Brother Francisco Dato Castillejos. Amen. Aji ti kablaw ti may sa kapsat tayo. Kasama tayo kapsat ni operator ni Mr. Brother Rose Gabriel na imbag garabi kakapsat. Ay ti kablaw dagiti kakapsat tayo nga papaydat tabing tirabi ket ti Dios ket isu ti mangmangted iti karit tapno ti kasta dagiti kablaw ket mangmangted ti bilag iti intay panagserbi kini Apo. Tatangor kakapsat ket tabing tirabi antay nga liplipatan nga suportahan ti nga trabaho ni Apo. JFB, mabuya tayong mutan, ti nga programa. YouTube tayo, basta tayo lipatan nga i-like, i-follow, i-subscribe, kini-share ti nga programa, tapno dagiti hampay nga nakadingeg, nga iyatan tayo ti panagbiag, kang gagayim tayo, iti na dumaduma nga lugar, ti pasat tilubong, kastamit ti kabangibang nga tao, kat mabuya ti nga programa. Kat nga rin kakapsat, tabing tirabi, papantay nga rin ti panagkablaw, dagiti atan tayo nga kapsat, nga si Mangbay ti kasangay da iti daytoy nga lawas. Kita ti kapsat dagiti kapsat ti nga dimting ti kasangay da. Naragsak nga panakasangay amin, yato nga kapsat, na po kumati mang bindisyon kada kayo, maginayon tayo dupay katawan, kat itang katawan kat maramat yung magserbikin niya ako. Kat tatangarod kapsat, sakbat yun tayo pa nagtultuloy, kat pakagtay ti may isang sunata, nga ipay na kiti kapsat tayo, manipod di jay Santiago Quirino Congregation. Dinggan tayo ti kansyon ni Tatay Rodrigo, taan kani Nanay Pubitan. Iti paulo ti kansyonan da o nabak ng ayat. Dinggan tayo kapsat, ti dati nga sonata, tangabing tirabi. Awan kanya pinabak na, uray balito kentira, ngenti kaming naikutan, batik na sa alamayit ka. O nagbak ng ayat, panagayat ni Jesus kanya, napagbatig pa'y nyembalito, panagayat ni Jesus kanya. Daminto'y lubong at kupas,
na aglaban, ngenti ayat ni kanya, patig na sa aramayit ka. O nagbag ng ayat, nagayat ni Jesus kanya, dapat patig pagimbalito, panagayat ni Jesus kanya. Umay kay ken Kristo ita, umawat kinabaknang na, awan tulos di bayad na, kanarwam isot sa likwanan. O nagbag ng ayat, nagayat ni Jesus kanya, dapat patig pagimbalito, panagayat ni Jesus kanya. Intay nga rod iibkas, panagyaman di agrisan, ititay sagot gapot ayat, tetragsak tay to taglip-lipyan. O nagbag ng ayat, panagayat ni Jesus kanya, dapat patig pagimbalito, panagayat ni Jesus kanya. Amen. Kapsat nga Bernard. Okay. Gyamanak, Brother Boyet, ng paggarapi. Kaya dagiti ayat nga kakabsat nga makadkadwami itang rapi sakmet ni Brother Bernard Velasco. Manipod pa ito'y panikitarla ket makadwayo iti may isang oras manan kadati nga programa tayo. Ilocano broadcast nga iso ti pakamuan ti biyag nga panagpakasanto. Ket ti panagtultuloy tayo nga rod kakabsat. Mapantayo iti may kaduwa nga pasat ito nga programa tayo. Kaya mapantayo manan iti panaga greetings kadag iti kakabsat tayo nga nakaduwa tayo itang rabi. Kini Brother Mario Domino Gakayang. Kunana ka na imbag nga rabi tayo amin kakabsat. So nakaduwa tayo iso nang agbubuya itang rabi. Kini Brother Vinigno si Vinuya. Na imbag nga rabi kata kayo amin kakabsat madaydayaw ti Apo. So ti kunana kani Sister Cherry Natura na imbag arabi iyo amin brothers and sisters kunana ni Sister. Kastamot ni Brother Virgilio Zabala nakadwa tayo matang arabi nga guybuya ito nga programa tayo. Ken ni Brother Joselito Trinidad na imbag nga arabi tayo kada kayo amin kakabsat kunana mat. Ni Brother Maximino Untong. Amen. Kunana kita mataydayaw. Ket kastamat ni Sister Raquel Ordonio manipod pa ito'y balawang congregation ang bagarabi tayo kakapsat kunana. Kani Nanay Pibita Abuantaan. Kata na imbagarabi nakadwa tayo suda. Kani Brother Christopher Gasita Aglibot na imbagarabi tayo amin kakapsat. Kanapo kuna na agbubuya ino iso na manipod pa ijay binangunan Rizal kaya gyamang kami kadagitoy nga kakabsat tayo nga kankanayon tayo nga makadkadwa dahito nga programa tayo dahito nga Ilocano broadcast ken tangarot ket panagtultuli tayo Brother Boyd ket mapantayo man dagitoy kankanayon tayo nga idawdawat ito'y prayer request tayo dagitoy kakabsat tayo ari jay mabasa tayo jay prayer warrior tayo jay GC. Kat adu dagiti kakapsat tayo nga dumawdawat ti kararag dagiti kakapsat tayo agidi data sagsagabaen na iti pagbagina kan dagiti kakapsat tayo nga para kadagiti ayatenda iti panagbibiyag ta
At dadagijay kararag nga dawat da nga pati da maibkas ket sapi ko mata itultuloy tayo nga ikararagan dagiti nga dawdawatan dagiti kakabsat tayo ijay prayer warrior. Ket Amen. itangarod kakabsat ket kankanayon kami nga agpaspasalamat kadagiti kakabsat tayo nga kankanayon nga haan nga maumuma nga mga patulod dagiti bitbitwen ket daytoy ket makaitulong iti aramid ti Apo. Ken para kadagiti kakabsat tayo nga di pay nga di na maaramid dayjay panagipatulod ti bitwen adamot ti GCash tayo makita ti tayo screen ket basahin lang daytoy GCash number tayo. Ket kuna 0915 542-4876. Dagiti ayatan tayo nga kakabsat nga naayat nga tumulong ket mabalinda mga ipatulod ito GCash number nga daytoy ket amin nga tultulong yo kakabsat ket dakkel ti maitulong na tapno kankanayon nga ato aramid niya po ket maiwaragawag ito madilang ito nasyon tayo nga Pilipinas kundi ket ito'y pay sa bali nga tao. Ket itang arabi kakabsat denggan tayo man nga rod ito'y ipaay ni Brother Rudy Valdez nga special song ket so naket na nagapupay jay Santiago Quirino Congregation. Denggan tayo man dati kansyon na nga mapuulwanan iti pagkamangan. Amen. Ti tiemput liday sikat ikadua ti tiemput riga tumulong ka no adape sikat kamangin o Diyos to'y biyag ko pagtakli na magnaakman di kasipngetan sikatin na apagtalkan aglayag man dawel titaw o Diyos ko paya pigsain na di tunggal aldaw sikat pagtalkang o Diyos to'y biyag ko pagtakli na iti puso ket madanagan karkarim Apo isut pagtalkan saan nga amo ti masakbayan talek ken ka dinto agkurang magnaakman
ti kasip ngetan sikatin na apagtalkan aglayag man dawel tita o Diyos ko isa alakan na no adapegan sikat pagtalkan o Diyos to'y biyag ko pagkamangan o Diyos to'y biyag ko pagkamangan. Agyaman tayo, dahil tanga kansyon, ngayon pa kada tayo ni Brother Rudy Valdez. Kaya pudno launay nga awanan, ti sabalit nga mabalin tayo nga pagkamangan, no di kat ti Apo Diyos tayo lang amin. Kaya ti panagtultuloy tayo, kat subli tayo man, ay iti floor, kani kapsat tayo nga Brother Boyet. Amen. Agyaman na kapsat nga Bernard. Kat takabiyang tirabigard ka kapsat, agyaman tayo kini Apo Diyos, tayo iti mapantayin ti may katlo nga pasat iti programa ni Apo tabing tirabi. Kat papantay ka nagiti pakdaar, takabiyang tirabi. Inton Disyembre 19 hanggang 20, ay kat maangay ti may isang arabi nga revival, kun may kapat nga panagyaman da, iti trabaho ni Apo di jay Look, Almeria, Biliran. So ay karagting kapsat, iti nga maangay nga may isang arabi nga revival, kun may kapat nga panagyaman da kini Apo. Inton December 26 hanggang na 30, at iti urayan tayo, ng karkararag, at si Degan, maangay, ajay annual convention tayo. At ikat maangay, di jay lakaya nga subdivision, panikitarlak. Kat ikararag tayo, nga dahiti nga maangay, nga annual convention, iti ulag ti limang aldaw, dagiti kakapsat tayo, nga aggaputi na dumadumang lugar, iti pasat ti nasyon tayo nga Pilipinas, kasama ti kabangi-bang nga tao, kat ikararag tayo nga ni Apo Diyos ti bangipaay, ti sanunat ti pamagi, kat mangipaay mo ti kasapulan, tapno awan ti lapod, iti idadaray tayo. Iti nga annual convention tayo. So nga kapsat, laglagi po tayo, ito no 26 hanggang 30, at iti annual convention dito Pilipinas, kat maangay jay lakaya nga subdivision panikitarlak. Kat kadwa tayo mo, ti karkararag, dagiti kasapulan, dagiti kapilya, nga ibang bangon, dagiti ni Apo, ti na dumadumang lugar, ti pasat ti Pilipinas, kastamo tayo jay Paniki Chapel Extension, kararag ti nanay nga kasapulan, tapno ti kabitan nga panawan. Kat malpas ti dating kapilya, tapno ti sumansaron ng tupay nga aramid ti Apo, kat maramat tayo nga pagserbiyan ti nga kapilya. Kat kakapsat, tatanga biyang tirabi, kat may sapay nga damdamag nga inton tuwing Lunes tirabi, ajay alas 8 itirabi kat ati ti mangangay nga prayer meeting tayo via Zoom. Kat awisin tayo kakapsat nga agkakadwa tayo nga agkararag, ta kuna ti Biblia, dakkel iti maramid ti kararag dagiti sa santuna. So ang tayo liplipatan, iti Lunes itirabi alas 8, kat kakaysa tayo nga agkararag kakapsat. Kat tatangarot kakapsat nga biyang tirabi, kat makagtepay ti may sa kasunata. Ngay paimot ti may sa kakapsat tayo, manipod di jay Gimba Congregation, ni Brother Nardino Dumrique, iti paulo ti kansyon na kat parangrangintay iti silaw. Tingnan ti kakapsat, iti kansyon na ni kapsat tayo nga Nardino. Salamat din na po kapsat, makaiditak mo ti may isang kanta, ti paulang tayo ti kanta kat parangrangintay iti silaw. Biyaya di Diyos nagranya manipo ijay gloria ket kaya
nangaglawag tay akasilaw dito'y dagan parang rangan tay isilaw ingat bangir ibaybay bareng no intay maispa kararwa hanapu ka rabi na ingat sipnge kendalu yung nabileg aglayla yag sumipsipot iti silaw yay igi parang ngantay ti silaw ingat bangir na baybay bareng nung hintay maispan kararwa hanapukaw parang rangen kadukabsan silaw mo apang lawang kapnubiyag na't maalaw pa'y di malmalmas jay kaang parang ngantay ti silaw ingat bangir ibaybay bareng nun intay maispa kararwa hanapukaw parang ngantay ti silaw ingat bangir ibaybay bareng nun intay maispa kararwa hanapukaw bareng nun intay maispa kararwa hanapukaw. Amen. Amen. Brother Bernard. Biyaman tayo, dahil tanga kansyon, ngayon pa ni Brother Nardino Dumrica. Kanda, mapantay nga rod manan, iti may kupat nga pasat, iti programa tayo ko, iso ajay kang runaan nga aramid ti Apo, dahil nga programa tayo. Iso ti panagdengeg, iti sasaw ti Apo tayo. Kata sapay lang kumanda, iti ayatan tayo nga kakabsat, nga nakadwamit ang rabi, kata awisan na kayo nga idengeg tayo manan, dahil iti payag tayo, tanong maawatan tayo nga anay, dahito sasaw, ngay paet kada tayo, iti mensahero tayo tang rabi, awan sa bali, no dikat ni Brother Rudy de los Reyes, manipod pa ijay ni Paco Congregation. Amen. Ang pagkarabi amin ay itong gagayan. Amen. Nakaptat. Darito itatang arabi, kumikita o bibuya dito yung programa. Yaman din kinapot, madanon man ng Huwebes, tapno danggan tayo ti programa, narugyan idi, dapat ikasi na po, nagtultulo yung ganita,
May programa ti Ilocano nga wawagan ti dalan ti kinasanto. Amen. At wising kayo dito libro ni o surat ni Pablo kadagiti taga Roma, kapitulo 6, versikulo 22. Nalawag mo lang kapsat. O yung kabsat, malawag. Amen. Una na dito kat ngamita nalukatang kayo iti basol ket nagbalin kayo nga adipan ti Dios. Dabo ngayo ang may pay ti kinasanto ket ti panungpalan na biyag nagdanayon. No, ti basti kasi kinapo. Mami nga man nakabali namin apo, gyamon kami. Tadamanan dagiti sa uyo nga nabasa taon ti kararuami. Ket idawdawat may pagpakaasi, may sagana ko matitulan mi ti sa uyo. Ket magunod kami ti bendisyon, panakamo. Ket iti nga mamo mi kuma. Kami lang nga namuan no di kat marami dwino may aplikar, may matangan iti biyag kadagiti aming mamati kada kayo. Amen. Karkararag mi nga ti Espiritu Santo ti may dalang kada kami, kabayatan tultuloy kami apo. Tulungan niyo tadi po niyo sao, kanyo ti sirip kan inspirasyon, kanta kayo kumapot ti may nga kung may dedaya. Tinagan ni Jesus nga po may dinawat namin dito. Amen. Amen. Ipaulo ti pagadalan tayo, di maramid ipan na kay salakan tibiyag ti tao. Anya day maramid ipan na kay salakan tibiyag ti tao. Diti binasa tayo anday bagbagana dito yung napapatag nga banag masapul nga mawatan and maramid tibiyag dagiti amin mawakmati kanya po kan mawakmati ti sauna. Ulit nga basahan ko na iti teksto tayo. Nga mitata nalukatan kayo iti baso. So rin pan na kay salakan ti kaya nga sauan pan nakalukat wino pan nakawaya-waya iti baso. So nga, no kasta nga rod, ti aramidon na ito nga panakaisalakan, tibiyag ti tao, waya-wayaan na tayo, itibiyag nga managbason. Ibagbaga na santo ang kasurata nga nagbaso laming nga tao. Ecclesiastes awit, mababasa din dyan nga awanti di agaramit ti basol iti babati langit o kaya nga sawan awanti tao nga di agaramit ti basol. So nga at the time nga o the panahon nga gararamit ti basol nagsipod ta na palalo unay ti panagayat ti Diyos kadagiti tao. Salitaan na di Juan 3:16 kastalaunay ti panagayat ti Diyos ti lubong nga inted na ti anak na bugbugtong tapno amin nga mamatiking kuana ang madusa no diket at dabiyag na agnanayo. So ayatan niya po dagita tao na kayat nga madusa at ibaba ti binasa tayo nga bersikulo ti supapak ti basol isu ti patay kuna na niya. Di nagaramid ti tao ti basol natay nga na espiritualan na isina kini Apo na iti kaya nga sawon di pan nakatay napungsat nawaswas na napintas nga pan nakirelasyon ti Diyos kan ti tao. Gat no ang akasyan ni Apo dito nga tao hanatay nga akasyan kakaasi tayo. So nga ni Pablo, kung nanagad siya sino, ti manglukat kanya, kiti dito yung bagi, ti patay. Kaya nasawan, dahil biyag na,
nga ured da relihiyon na gararamid ti basol, dakkel nga parikot na. Kuna siya sino ti mangluk at kanya. Ni sumaron nga bersikulo na yaman pa'y ti Diyos. Gapukan na po tayo Yesu Kristo, naramid ti panakalukat ti basol ti biyag na. So nga ti panakaisalakan, namuan tayo kakabsat, nga iso ti sursuro ti apong at paypay, so nga kaskasaba tayo, di aramidan na ti biyag ti tao, waya-wayaan na tayo. Iti biyag nga managbasol. Nagyad duma, do ti agi sursuro, panggap ti panakaisalakan, ngam ang mga umiso. Kaya nawas man, kamali nga adal, di magbagada, kamali nga sursuro, panggap ti panakaisalakan. Tapay. Una kaya muda na kaya duma, garamig ka tinembag, tapos may salakan ka. Ang kanayan ko ay kasabalay niya. Kaya dumamad, sumrag ka iglesia, tapos may salakan ka. Ang dapat naging sursuro, no damagam, adin na ka ngay salakan ni Apo. Salakan na ka di impyerno, basahan na ni Roma, at yun, 3:23 o 6:23. Dagay dumamat, ay papandilangit, dahil iti panakaisalakan. Ngam niti binasa tayo, maramid tata nito yan, ngam ita. Kaya nasawan, hanga future, hanga masangwanan, ngam ita ta nalukatan kayo. So nga dahil surat ni Pablo, yan ni Timothy, datayo nga na isalakan, kuna na diya. Kaya nasa uno, datayo nga na isalakan, napadasan dan din na isalakan. Adinuda nga na isalakan da manipod basol. Di kaya nasa uwan ti panakaisalakan, panakawaya-waya. So nga di kaskasaba ni Apo Isus, kadagiti budyo, at dadagay na matingin ko na, ano agtalin na dati sa una, agbalinda nga punong adalan da. Kaya nangasawan, dati nga punong gibagbanga adalan niya ako, dati punong adalan naman. So na ti punong punti ubas, ang damot ti nga punong punti ubas. Yaman tayo ginapot na nabigbig tayo ti alpepeso, ti punong. So na ti punong, ay bubaga na John chapter 14:6. Siya ti dalan, ti pudno, kan ti biyag. Nga ti pagbaga na kadagijay, o isursuro na kadagijay, hudyo nga namatiking kwa na, John chapter 8. Ti pagbaga na dijay, kat kwa. No, mamuan yung to ti pudno, kat ti pudno, lukatan na kayo. Lahi ni Abraham, mino anak ni Abraham, ibubagada kini ako. Ako mo tinakadipunan may. Kasi ano nga ibagam nga malukatan kami. Insuro ni Apo na yay, tingaramid ti basol, adipon ti basol. So nga titawag garamid ti basol, awang kabalan na may kat di kasasaan na nga managbasol, tiyakin aramid lanay dyan ni Apo, sulat ti makaramid. Tibiyag tayo. Ti pasat ti Diyos, subutan na ti basol ti sangkalubungan. So nga na tayo ni Apo Isus di Cruz ti Calvario, bayadan na ti basol tayo. Ti pasat tayo mat, nagbabawi tayo, awatan tayo ni Apo, akas personal nga manubot tayo. Kaya ti maramid kanya tayo, mawaya-wayaan tayo, iti basol. No, subyanan tayo chapter 8, no ti pudno, no ti anak, lukatan na kayo, pudno nga agwaya-waya kayo. Hindi no tayo nga nawaya-wayaan, hindi basol. So nga ngam ita, tanalukatan kayo. Dahil muna, nga ramidan, na ito yung panakaisalakan, tibiyag ti tao, mawaya-wayaan tayo ti basol, malukatan tayo ti basol, malukatan tayo ti panakaadipan, iti basol. May kadwa, kung ano dito kat nagbaling kayo nga adipan ti kinaluntag.
Dati adipon tayo ti basol, nagaramit tayo ti basol. Kat no adipon tayo ti kinalantagan, aga tibiyag tayo nalantagan. Dahil ti insursuro ni Apo, dahil ti imbilin na. Kalpasan na pakawanan ti may nga tao, ti umunang abilin na, ingkan nga natal na, manipod ita, di kag baso na. Apay nagrika nga awatan dagiti tao, nagibagbaga nga da relisyon da, hanga mabalin na di kag basol diti da kapeliti daga hanggang perfecto ang kunada. Ket ti panagadal ti sawan ni Apo, dagiti anak na, dagiti Kristiyano na ata, may salakan na tayo ni Apo, inayon na tayo di pamilya na, agbalin tayo nga adiponan ti kinalantag, agaramit tayo ti pagayatan ti Diyos, hante agaramit ti basol. Pagkakitaan tayo kakabsat nga bersikulo, nalawag kay 1 John chapter 3. Anya ti bagbaga na diyan, anya ti nakasurat diyan. Siya sinuman nga mabukal ti Dios sa nga garamid ti basol, at bukal na anadyosan agtaang kingkuana. So nga dagiti nabukal ti Dios, isuda dagiti imawat kini Apo, siya sinuman nga mabukal ti Dios. Ngam kadagiti aming imawat kingkuana, inikan na edad ti kalintegan nga agbaling nga anak ti Dios kadagiti amamati tinagan na. So ati marami dito nga panakaisalakan, agbalin tayong adipan ti kinalintag, agbalin tayong anak ti Dios. Dati di agarami ti basol, amamine ko nga anak nak ti diablo idi. So dumaganda nga anda maawa dito yung ti sao ti Dios. No minsan babalawan na tayo, natugnaran na tayo, dapat aminin tayo nga no garamit ti basol, anak na tayo ti diablo. Apay siya nga ron ti bagbaga madi di Biblia. Kunana di tingkat di 1 John chapter 3 verse 10, iti daytoy na parangarang dagiti anak ti Dios ken dagiti anak ti diablo. So no garamit ka ti basol, anak na ka ti diablo. Dito di nalawag nga isursuro na di nga parte ti Biblia. Ganda kay anak ti Dios, agaramid na ti kinalantag ti biyag na. Ken nasantuan ti biyag na. Kuna nga ordi tuloy ti nga basahan di babagat. Adda bunga yung may paay ti kinasanto. Amen. So nga rin ti aramidon ti panakaisalakan, pagkalpasan na nga waya-wayaan, ni Apo, balbaliwan na ti biyag tayo, agbiag tayo nga na santo, kaano, dito yung lubong agdama. Salamat kinapot na namuan tayo, tikpay-pay sumadal na. So nga dito binasa tayo kung nanagat, ket idinto ang nakalapsot kayo ti basol, nagbaling kayo nga adipan ti kinalintag, ngayon miyaman pa iti Diyos, nupay, pad adipon kayo iti basol, nagbaling kayo ang natulok, iti puso yo, iti dayjay kita asursuro, nasursuruan nyo. So importante ti adal, kakabsat. No, nasarakam ti kamali nga adal, sigurado ang bali nga kamali ti biyag mo, tasurutong nga ti kamali. Ngayon na yagpay-payso nga adal, nga inyadal ni Apo tayong Jesucristo, inyadal dagiti apostoles, iti awan dagiti apostoles, dagiti sumaruno di apostol, dagiti amma, wawagan dati amma. Dagiti nagtultuloy, kalpasan na rayay, o dagiti si maruno, kalpasan na rayay, di manon diti lugar tayo, tagpay-payso nga adal, diti kaskasabate tayo. Oray sukimatan tayo, diti Pilipinas, dahil mangmag tayo nga sursuro, kadagiti tattao nga nagitakder ti siksik ta trilyon. Uri pa dagiti dumagat, awagan dati iglesia ti Diyos, dahil yung takder da, o bigbigbigan da, nung madi adal, ang kompruntado, hanga na yung iglesia ti Diyos. Dahil iglesia ti Diyos, nagpaypayso nga dito yung takder ni Apo ni Jesucristo, masapol nga agpaypay suma day adal nga surutan tayo.
Tapno agbalin nga agpaypay so tibiyag tayo. Amen. Ana agpaypay so tibiyag tayo nga bagana dito binasa tayo nga teksto at dabungayo amay paay ti kinasanto. Alang ni Pablo tinang isuro tibiyag nga nasantuan. Siyempre imuna niya po tayo Jesucristo. Ti kay nga sa onda yung nasantuan hanga gararamid ti basulan. Hanggoy bagbagang hanteg kamalin. Ngam da kamali, hanga basol na yan. Ngam da mo nga kamali, inaramid mo basol. Halimbawa, dati pagkapuyan tayo, no, magsasaotay ka, nagkamali tayo ti pronunciation. Nagsurusurat tayo, nagkamali tayo ti spelling. Agngal-ngal da yung ipon tayo, duman nakaga na da dila. Ante nga perfecto, di nga parte. Ngayon mabalin tayo nga agpakaan anay, titulong niya po nga garamit ti basol. Amen. Ante tayo niya po. Di ko mati, denggan kan nadalan, at kadagiti agay-ayat ti trabaho niya po, naimpusuan nga ibagbagak, napun ti kadayawan ti Diyos, ibingay tayo kuma, dagiti kaskasaba, Tagalog man, Cebuano man, English man, Ilocano man, iparangkap tayo kadagiti ito nga nakana natin dito internet na dito no dagkasaban, programan, sermon pagkatapos pasarunwa minu pakuyuga mo ti kararag tabarbaring matignay tinakam dagiti dengen nga gagayem tayo, kakabsat tayo, kailyan tayo, kan dagiti balasi ti tao, makaawat ti Ilocano, tignayan ni Apo ginakam da, kat makariing da, mariing da, gana di mawatan da, masapul da gayam ni Apo nga aklon ti biyag da, kas perso nga manubot da, tapno hanlang mapakawan da, no di agbalbalo ti biyag da, kalpasan na agbiag da nga nasantuan. Dahil nasanto, halangan na santo, hindi kawas. Dahil na santo, nasantuan ti unag, nasantuan ti nakam tayo, pati diruar, makita ti nasantuan. Agkawas nga nasantuan, agkawas nga naima, agsaw nga nasantuan, awan ti sao nga naalasan nga rumumur ti bibig tayo. Takunanan ni Apostol Pedro, agsanto kayo, ti amin nga kita, ti panagsanto. Amen. Salamat kina po. Iti sinuratan na ni Apostol Pablo dagi taga Corinto, ti imbagana niya ay ti Iglesia ti Dios o ni Pablo kanji kadwana isurat na di Iglesia ti Dios di Corinto. Siyempre di sinuratan na si Bibiyag. Alangan mga suratan diyan na tayo man diyan. Isuratan tayo dahil si Bibiyag makabasa, makaawat. O isurat na dahil surat na di Corinto, di Iglesia ti Dios di Corinto na santo nga tattao ken naayaban nga santo. Amen. Madadayo niya po. Nagiddo maka allergic ti lapayag da. Aggagatol ti lapayag da no magdaray sursuro may papanti kina santo. Kano ante nga suruton ti na santo nga panagbiag. Awan nam namatay di langit. Takunanan ni Hebreo 12:14 surutan nyo ti talna, ken ti kinasanto, nga no awan ti makakita ti Apo. Amen. Di langit, kuna na, di Apokalipsis 21:27, awan ti sumrek nga narugit, di langit kakabsat. Baga na diya. So agbalin na nga nalakat ti sumurot ti pagaitan ni Apo, no dagay makapadagsan ti biyag tayo, may katayo baso nga raramidin tayo, may katayo baso nga kinawit tayo kini Adan, dati duwa nga sursuro panggap ti panagdalos ti Iglesia ti Dios ay madalusan tayo ti araramidon tayo nga basol na dayay ti rugi ti panagsanto tapno man anay ti panagsanto madalusan tayo ti natawid nga basol dayay ti bautismo ti Espiritu Santo nga naaramid kalagay ay apostoles malaksid ni wada sa nagbakkel matan nga dagiti dati tatanong mapasanto kayo mapadasan nyo pa'y kakabsatan kayo, bakkal nagbakal kayo di nalayo di kuhan, sinalungasing tayo, di pagayatan niya po, di na kahit na niya po.
Imbis nga lipas ko na tibiyag ko, tatapusin ko na wala dito tado ti parikot ko. Hindi na yunam ti parikot mo. Hanga na ti solusyon. Ti solusyon ti parikot ni Apo tayong Yesu Kristo. Amen. May kayo amin da kayo agrigrigat kan madagdag sana, no? Di ba parikot? Tapagin inang kayo. So no alaan tayo susuro ni Apo. Kaputi ayat ti Diyos day bilbili na agbalinda nga nalaganan. Tagamin nga pagragragsakan tayo. Nga surutunan dagiti pagayatan ti Apo, dagiti bilbilin ni Apo. So nga tatangarabi, datayo agdangdangag ti sao ni Apo. Dagiti maramid na. Agbalin tayo nga anak ti Diyos. Ti makita ti biyag, dagiti anak ti Diyos na santo nga biyag. Panungpalan na ako na biyag ng nanayon. So dahil iti resulta na. Ipan na kay salakan, alpasan nga magunudan tayo, sumaron mo ti biyagan nga nagloryaan, biyag nga napintas. Ni Apo yung karina nga imaya, kunana, nga mangtad ti biyag, ken mangtad tinawadwad. Ay imuna kanya na ngawan sa bali no day tulisan nga bugba day tulisan di ka day ti diablo day tulisan ko na ipanggap no apay may papanan na ti tao tapno agtakaw pumatay ken agdadaal ngam ni Apo Isus imay tibiyag tayo tapno mangted tibiyag kay nasawan biyag ng espiritualan, agungar tayo, ti pandakatay tayo, babaan ti basol. So ako na di Ephesians ka, pinagbiag na kayo, idi nga natay kayo, gapo ka dagiti basbasol. So nga dagiti tao nga dari reliyon na kakabsat, agdangdangag, awan ti panggap tinakong ko nga bawutan, minusutsutan ti kapampanungutan nyo, ibagbalat nagpaypayso. Ephesians chapter 2, basahan di 1, pinagungar na kayo, idinto nga natay kayo, kadagiti basbasol yo. So ti tao nga garamit ti basol, natay nga espiritual. Naisina kini Apo, ngam numawat tayo kini Apo, gaputi pamati, parabot tayo, gaputi pamati, garamitan tayo, agbabawi tayo, sumuko tayo kini Apo, mapakawan na tayo. Pagkatapos pinakawan na tayo, balbaliwan na tayo. Pagkatapos ng balbaliwan na tayo, na mangrugi tibiyag nga na santuan, inga naman anay tayo, inga na may bagatay, nga nagpintas, tagserbi kini Apo. Naragsak, tagserbi kini Apo. Inikan na tayo ti nawadwad. Naragsak, nawadwad nga talna, nawadwad nga ayat. So nga naisalakan tayo, gapo nga insagana na Apo, dagiti naimbag nga raramid. Hanga na yung raramid ti tinaimbag, tapno may salakan tayo. Naisalakan tayo, tapno makaramid tayo, dagiti pagayatan ni Apo. Siyempre, no aramidon tayo dagiti pagayatan ni Apo, paspasig amin idangan na imbag. Ti pagayatan ti Diablo, kontraan na ti pagayatan ti Diyos. So, tatangarabi, di aman tayo kinaapot kuna na dito yung maudi, panumpalan na, biyag nagnanayo. Dududwala ang di mabaling nga pagtungpalan di tao, kalpasan ti biyag na. Di biyag nagnanayon, kandusa nagnanayon. Pili-pili tayo. Ang siya tagpili ti lugar mo, sika tagpili ti papanang nga lugar, kalpasan ti biyag. Biyag tayo dito yung lubong. Dapat sa ganaan tayo dito kakabsat, dito mo. Alam mo, amoy dito yung lugar niya ni Paco, di November, 7 tinatay, tatanga Disyembre, damanduan. Pumpun na ni Madam ni Eden, daman na tayo tatanga, ubing pa titawan na 20 tons sa lang. Mapana po makilamay di ko, di Martis tirabing nagsangga mo, di Lunes ka. Natupakan mo ti bayog di sakat, so permit, utot na. Muri lang naglitam amin na tangan ti sakon, na kukuna. Sa kinapot, antay nga ginggina, naragsak tag-serbi kinapo Napang kami baag, tatagsa pa, tayo sumampot kami, hindi pa lang ada internet tayo ka manong singaman mo ti mga Sunday kini Brother J Sabila kung nata
awan ka no ti internet da. Sige, kung naman tata. Dagiti kasto yung araramid, dagiti ti pagragragsakan tinakan tayo, nga usaron na tayo na apo, tapos may kasabat ibang hilyo na. So nga, kung na nito binasan tayo, panungpalan na, dahil bibig nga na santo, kalpasan ti biyak na, mapanjibiyang nagnanayon. Gasatan na, nagpintasan. Ang jibiyang nagnanayon, awan magatang mga kasta mabanag. Awan ti laklako da, nga biyag nagnanayon. Awan ti naka-display, di kadadaklan nga mall, biyag nagnanayon. Tahang nga magatang ti pirak daya. Ay biyag nagnanayon, dahil ti pagbaganan ni Pablo, nga awatak to, ti balangat ti biyag. Hala nga siyak no di, dagiti agay-ayat, ti panagparang na. Tingnan nyo. So, naibiyag nagnanayon, napintas sa nga biyag. Awal la dingit, punana ti Biblia. Puro bangar, ti marik na tayo. Ti lubong, aglakam tayo ti nadumado mga pannubo. Ang karyaman niya po, ang dabalegi tayo. Kalpasan na dagit nga pannubo. Masapul ti aganos. Nugan anos tayo, makupikupan tayo, ti kararwa tayo. Kalpasan na dayay. Makadwa tayo niya po, ibiyag na nanayon, nga awan patinggananan, biyag na naragsak, biyag na nagluriaan, biyag nga awang kapada na. Kasi rejay, hanggang hamo nga sinurot, mabaling nga sinurot mo ka, naglamis ka, nag-backslide ti tao. Kat naira na nga, napukaw ti biyag mo, ito yung alubungan, sayang, gundawan. At numapan tao ti impyerno, yung magbagana ni Apo Isus, nasisiat ko man no, ang nayanak. Or, mas kapintasan nga kapsat, nayanak tayo nga sinto-sinton, no, nag-sinto-sinto nga mayanak, numatay daragayay, nagigiti pagbagada nga unconditional benefit of the atonement. Mapanda, di langit nagita tao nga nayanak nga handa kabaalan ti mamati. Ngam no, datayo kat, daustuan nga panunod tayo, nakaadal tayo, nagbalin tayo nga nabaknang, nagbalin tayo nga sikat. Alpasan tibiyag mo nga, mapangkamalay pan nakadusa, nasisiyatan no, ang kanayan. Tadi impyerno, nag-terrible. Nagnanayon, rigat nagnanayon, apoy nga hanga may dep, adegas na, kat sipngat nga mangliwang-liwang. Ngam, kabaligtaran na, ibiyag nagnanayon, di langit, di sidong ni Apo, kapipintasan, nga pagtungpalan, iti tao nga namati ni Apo. So, dahil iti mensahe, tangarabi, at sa pelomata, natignay ti puso, nagbaling karit, kadagiti agdungdungag nga namati, dali ang agdungdungag pa nga namati kini Apo, ayatan tayo ni Apo. At dahil iti mensahe tangarabi, dahil iti maaramid, tinendaklan nga panakaisalakan ti biyag ti tao. Maday dayo ni Apo, ito tayo kadagiti ang kurman tayo, kan nagay magitang dangulo dito yung programa. Praise the Lord. Maday dayo ni Apo. Amen. Giyaman tayo kinapo Diyos, ti napintas nga mensahe nga tangabing taribing, ito nagagang. Salamat kinapo nga inaramat na ni Father Rudy de los Reyes, kasarangtay ti Balegi, iti trabaho ni Apo itang biyang terapi. Kadagiti sa una, kat punulaunay nga ipiyag, iti nga lubong, kat pagpitlaan, panawan tayo, ng tayo, nga dati biyag nagnanayon, nga pagtungparan, dagiti nagtulturing, nagsirbing ko na, kadamot ti agnanayon niya pa nakadusa, dagiti hanggang mawat kinapo. Salamat kinapo, kapsat nga Rudy, ti sarita ti Diyos, na ipangat na kasabay tanga biyang terapi. Father Bernard? Yes. May kasabaman ni terapi, kaya sasaot niya po. Kaya gagayam kang kakapsat, mapantay nga rudan, iti panaglitpas man da iti programa tayo, tangarapi, ito yung Ilocano broadcast, nga mawawagan, iti dalan, iti panagpagasanto. Kaya nagiti kakapsat ng gagayami sa pelakumano ko
sumarunuman nga Webesan at kastoy nga oras, nagtimay sa oras kat makadwa da kayo manan, awisan da kayo manan nga kuya dayto ato nga paano tayo nga broadcast. Kat ti panagpas tayo nga brother Boyet kat makatayo ti panagkararagan. Amen. Mami, man nakabali namin iti rabaw ti daga kan iti langit. Amin nga makikita kan mati makikita nga na marswa. Pinarsa ti apo dayto. Agyaman ko man iti rabi nga paay mo iti aramid Ilocano broadcast kata palaygi nga inyawat in paay mo kada kami. Amen. Kami iti panakay sabay iti sasaumanan kata sa kat natignay ti puso dagiti kakapsat mi gagayem mi nga nagngdag dahiti nga sasaw kata sapil ako makat kan kanayon na kami nga at tabayanan tulungan dahito nga programa kan kanayon nga maaramid tayo para iti panakaisalakan ti adupay nga tattao kata maranam makita iti biyag nga panagpakisa kami iti tulong mo pagdagitoy nga platform pagdagitoy kadwami nga operator nga amang dadaulo dahito nga programa ket sapil ako makakanayon na kami nga tradisyonan tapno ikan na kami tipigsakan sirip tapno kan kanayon kami nga makapagserbi kanyang babagay nga programa kata iti kanayon nga dawat mi kata limi amin ti pamadayaw kana magpasalamat pabuang tinagan nga ni Apo mi nga Jesucristo. Amen. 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 Si Kapsat. Diyos din mo. Amen. Bye-bye. Bye-bye. God bless.